Pozdrav, u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da na Facebook objavite status kao tipa preko kalkulatora ili PlayStationa i tako. Znači idete na ovu stranicu, ostavit ću vam link u opisu videa i sad vidite vam sa strane, možete čim prije ukucate. Sad čitate. Sad vidite, znači via kalkulator. Uzmete. Vidite, ovdje vam piše update via kalkulator. Znači da stavite nekom prijatelju na zid sa kalkulatorom. Znači idemo ovdje. Vidite ovako, sad napišite nešto. Uskoro tutorial. I podijel. I sad se ažurira. Idemo na profil da pogledamo. I kao što vidite piše prije 10 sekundi koristeći kalkulator. I piše sve normalno. Tako možete i napraviti preko nečeg drugog. Evo ovdje ima PS3, PlayStation 3. Ili možete ovdje kucati, to šta hoćete. To bilo za ovaj tutorial. Hvala vam što ste gledali, pretplatite se, lajkujte i pozdrav do sljedećeg tutoriala.